Irúgbìn èso ewédú òun là ń wò yìí. Ewédú wà ní oríṣiríṣi, abala ewé kan ni eléyìí. Ẹ rí i pé inú àpò la gbìn sí. Oríṣiríṣi ewé ló wà. Ìmíì tún leléyìí. Èyí ni a gbìn sínú táyà ọkọ̀. A fi hàn yín ní ṣókí bí a ṣe lè gbin ewédú sínú táyà ọkọ̀. Wo àyíká rẹ fún táyà tí a kò lò mọ́. Tí o bá ti rí táyà, wà á mú ẹ̀rọ tí a fi ń gé nǹkan, ìyẹn jigsaw, mi ò mọ èdè ẹ̀ ní Yorùbá. Tí ẹ bá mọ̀, ẹ dákun ẹ bá mi fi sínú àpò ìránṣẹ́. Ní báyìí, a rí pé a ti gé táyà náà tán. Tá bá ti wá gé táyà náà tán, à á mú iyẹ̀pẹ̀, à á tàn ká sí inú táyà náà. À á tàn ká dáradára. À á tàn ká pẹ̀lú ọwọ́. Mi ò mọ ohun tí à ń pe táyà ní Yorùbá. Tí ẹ bá mọ̀, ẹ bá mi fi ránṣẹ́ sí inú ilé. À wá mú ìgbọ̀nsẹ̀ màlúù, ìyẹn ìgbẹ́ màlúù. Ìgbẹ́ màlúù tó ti gbẹ, kò ń ṣe ọ̀fọ̀rọ̀. Ìgbẹ́ màlúù tó ti gbẹ ni a lè ríra ní ọ̀dọ̀ àwọn tí wọ́n ń gbin flower, àwọn tí wọ́n ń gbin òdòdó. À wá tàn ká sí orí yẹ̀pẹ̀ tí a ti dà sínú táyà. Ẹ má bínú, mi ò mọ táyà ní èdè Yorùbá. Tá bá rẹ́ni tó mọ̀ kó bá mi sọ sínú àpò ìránṣẹ́. Ẹ jẹ́ ká tẹ̀síwájú. Tí a bá ti wá ṣe gbogbo eléyìí tán, à wá mú èso ewédú, èyí tí a ti ní lọ́wọ́, à wá fọ́n ká sí inú táyà náà. Ní ìwọ̀n ọ̀sẹ̀ mélòó kan, ìwọ̀n ọ̀sẹ̀ 2 sí 3, ẹ ti máa rí ewédú yín tí ó ti ń yọ, àmọ́ ẹ má tíì ká. Ẹ fi sílẹ̀ kó gbó dáadáa, kẹ́ wá bẹ̀rẹ̀ sí ní ká. Gẹ́gẹ́ bí ìyá àgbà ṣe ń ká ní ibí báyìí. Ewédú tí a ká ní inú ọgbà, ó máa ń dùn rẹpẹtẹ ni. Inú ẹ máa dùn wípé ewédú tí o mọ ìpínlẹ̀ òun ni ò ń jẹ. Ẹ bá wa fẹ́ràn Yorùbá Nation News kí ẹ lè máa rí oríṣiríṣi onírúurú àwọn nǹkan ọ̀gbìn tí a máa mú wá sí ojú ìwòran yín àti etí ìgbọ́ yín ní abala àgbẹ̀ lọ́ba. Ẹ ṣé o, a tún máa ríra ní ìgbà mìíràn. Ire o.